Tennisist Kaia Kanepi on viimaste nädalate jooksul andnud palju intervjuusid, kuid siiani on üle libisetud kahest väga valusast teemast, mis esmakordselt Kaia Kanepi eluloo raamatus avalikkuse ette tulid. Täna julgeb Kaia kaamera ees tunnistada, kuidas ta pidas võitlust bulimiaga ja seksuaalse ärakasutamise vastu. Meie kohtumine Kaia Kanepiga toimub enne showmängu Anett Kontaveidiga, kuid vaatamata sellele, et Eesti tennisistid on varem kodupubliku ees kohtunud vaid ühe korra, on matchist ennam saanud tähelepanu hiduti ilmunud Kaia eluloraamat. Reketiga tüdruk, kus Kaia Kanepi avalikustas oma mõtteid ja tundeid, mis varem olid ainult tema päeviku lehtedel. Kui palju aga kauaaegne Eesti naiste Eesti reket mõtles sellele, et seda päevikud tema parimad sõbrad ol hetkel keegi teine tulevikus loeb? Ei, ma niimoodi ei mõelnud, et keegi teine seda võiks lugeda. Ja kui ma nüüd hiljuti olen lugenud seda, siis on kohati päris naljakas ja kohati päris piinlik. Mis on naljakas näiteks? Näiteks, kuidas ma suudan ühte asja nagu nii palju kordi alustada. Näiteks oma toitumispäevikud. Siis igakord, kui mul ebaõnnestus midagi, siis ma võtsin uue päeviku. Terve päevik pidi olema ideaalne. Tähendab, et Eesti võib ootada veel teine raamat näiteks teistest päevikutest. No nii jooksult me enam päevikuid ei pea, sest praegu on olukord suht rahulik ja mõnus, et rohkem ma kirjutan oma tunnetest ja mõtetest ja ka oma unistustest näiteks. Millised on hetkel näiteks unistused? No kõike ma nüüd ka ei taha välja rääkida, et minu unistused võiks jääda minu teada. Ausalt ja avameelselt räägib Kanepi raamatus ka oma suhetest treeneritega. Muu hulgas avaldab ta, kuidas treener Silver Karjus talle voodise puges. Tundsid sa, kui me räägime sellest hetkest, millest on kirjas raamatus, et tundsid sa, et Silver tegi midagi valesti, kui ta jälitasid sind, kui ta hüppas ühe korra voodi? Ei tundunud midagi valesti, nagu lihtsalt juhtus, mis juhtus. Et ega ma praegu ka ei saa öelda, et midagi keegi on kunagi valesti teinud. Lihtsalt tegi seda, mis ta tegi ja lihtsalt osad asjad võib-olla oleks võinud olla juhtumata. Raamat tuli koos ahistamisskandaaliga välja väga olulisel hetkel. Üle maailma on MeToo kampaania. Ka Europarlamentis on praegu see teema üleval. 87 inimest tegid avalduse, et nende ülemus on neid seksuaalselt ahistanud. Tegelikult ma mõtlesin tükk aega, kas sellest teemast üldse rääkida raamatus või mitte, kuna see on ebameeldiv ja piinlik ka mulle. Aga just pidades silmas noori ja nende vanemaid, tundus see vajalik, et igasugused treenerid on olemas ja ehk minu vead on õpetikud kellelegi ja jäävad osad asjad lihtsalt tegemata. Kuidas siis noored peavad õigimini käituda, kui nad tunnevad, et treeneri poolt on rohkem tähelepanu kui peab olema? No ilmselt rääkida sellest oma vanematega eelkõige, ma arvan, kui on usaldus vanemate vastu. Sõbrannaga, kellegagi ilmselt, keda usaldada. Tolk hetkel sul polnud sõikest inimest kõrval, kellegaga saaks rääkida või sa lihtsalt ei mõeldu selle peale? Ilmselt ma ei mõelnud ja võib-olla ma ka ei tahtnud. Et see võib-olla olekski õppetund, et oma muredega ei tasu olla üksinda. Silver Karjus otsustas kaamera ette mitte tulla ja saatis meile sõnumi. Tsitaat. Kaia on avameelselt avanud tennise maailma valusid ja võlusid. Professionaalses mõttes püüdsin teda treenerina maksimaalselt aidata. Muidugi tegin ma vigu ja seda on võimalik tagant järele tunnistada. Mõistetamatuks jääb aga pool tõdede ja valikuliste sündmuste kirjeldus. Säästmaks peategelase väärikust ja tahtmata kuidagi kahjustada Kaia mainet, ei taha ma teemat rohkem kommenteerida. Kas ta üritanud näiteks sinuga ühendust võtta rääkida? Ei ole. Kas sa tahad, et ta võtaks ühendust? Ei taha. Miks?
Sa oled aga aastaid nagu nii nimetatud ühenduses olnud, et... Sinu jaoks pole midagi muutunud, kui ta helistaks sulle kohe ja ütleks pole, et palun vabandust, et ma tegin midagi valesti. Ma just, et seda juhtub. Miks see juhtu? Osad inimesed lihtsalt ei vabanda. Ja ta on mitte kunagi. Sinu arvates. Ma ei tea. Saab näha. Siin ilmselt oli esimene riietusruum minule. Aga praegu on need ümber tehtud, et täpselt ei mäleta. Rokkalmaare tennise keskuse väljakud on Kanepile väga tuttavad. See on ta teine kodu. Siin on Kaja saanud ühe olulise võidu. Teisel väljakul mängisin Viktoria Sarenkaga aastal 2009. Fed Cupi siis ülemineku mängu. Ja siis ma sain väga otsustava võidu. Oli see raske mäng? Kindlasti jah. Seda oli väga kõrgel kohal. Ma täpselt edetabeli kohta ei mäleta, aga ilmselt oli 20-10 ligidel. Praeguseks on Kaja Kanepi elanud juba vähemalt 10 aasta teadmisega, et ta on põdenud bulimiad. Arusaamine sellest tuli talle endalegi ootamatult. Ilmselt siis, kui ma ei suutnud oma isusid kontrollida ja lahtiside kasutamine nagu läks üle piiri minu jaoks. Üle piiri saab võrdlustada, näiteks alguses oli nii ja... No kui alguses oli paar tilka lahtistid, siis lõpuks oli terve pudel korraga. Millised esimese sammuse teinud? Et... Lahtistid tarvitamisest ma loobusin siis, kui ma läksin kirikusse. Et ma hakkasin tunnema süümepiinu, et ma mingisuguseid lisaaineid nagu kasutan. Aga... No ilmselt sealt hakkas see peale. Miks see sul tekinud on? Tekis ootustest ja liiga suurest koormast, mis mulle tundus, et ma pean kandma. Et võitma kogu aeg hästi mängima ja ilmselt ka sellest, et lapsepõlves ma olin hästi piitspeenike. Ja kui ma hakkasin rohkem trenni tegema, eriti jõusaalis käima, siis ma läksin suuremaks. Ja siis teksid mingil hetkel kaaluga probleemid, sest lapsepõlves võisin süüa kõike, mida ma tahan. 300 grammine jommu sokkulad ei olnud minu arust mingi probleem. Ja siis teatud hetkest Mäkk ei võinud enam seda teha. Ja ilmselt ma ei saanud aru, et miks mulle neid asju keelatakse. Ja siis ma hakkasin salaja sööma. Ja sel hetkel aitas sulle see päeviku täitmine ja sa vaadasid selle ümber kuidagi? Ei, sel hetkel ma arvan, ma veel nii palju ma tunnetest ei kirjutanud, siis ma rohkem täitsin neid toitumispäevikud, et kui palju ma mida sõin ja kui tuli see päev, kus ma kirja midagi ei pannud, et failisin, nagu, siis võtsin uue päeviku. Rokkalmaare tennise keskuse seinel on uhke pilt kaest 2016. aastal. Minu arust oli see Brisbane'is. Mõned aastat tagasi. Aga see ei meenuta mulle väga head, sest peale seda mul avastati mononukloos ja seal ma olin väga haigeks. Mängisin Austraalias Openil ka palavikuga. Väga mängu eel ma enam mängu peale ei mõtle, siis ma taast kuulen muusikat, istun kuskil mugavas kohas või räägin treeneriga juttu. Kui ma US Openil mängisin New Yorkis, siis ma kuulasin seda sama lugu. No teisi lugusid ka sama bändi oma ja kui ma kõndisin seal tänavatel, siis on hästi hea feelinguga lugu, nagu tuletab meelda seda aega seal ja neid võite ja seda head ennast tunnet. Ühel aastal ma kaotsin 11 turniiri jäljast esimene ring. Et ma ei teadnud üldse enam, mis tunne on nagu võita või kuidas mingit mängu võita. Et see kestis kuskil pool aastat. Tennise koha pealt oli see kõige raskem aeg. Oli raske väljakule tulla?
Kindlasti jah. Kui ei ole ühtegi mängu võitnud ja enese kindlasti ei ole, on raske mängida tennist. Kuidas sa said sellest üle? Mängisime vahelduseks ühe väiksema turniiri. Mäletan, see oli Dubais detsembrikuus. Et muidu enne mängisin ainult suuri turniire. Et seal on kohe ka kõvad vastased, aga väiksematel ei pruugi kohe nii kõvad tulla vastu. Et seal ma sain võidu ja siis vaikselt nagu kuidagi läks olukord paremaks. Vaimse tasakaalu aitas Kanepil saavutada ka psühholoog Mare Pork. Meie koostöö lõppes juba aastaid tagasi tegelikult siis, kui mul avastati Epstein-Barr viirus ja ma otsustasin tennisest natukene koomal tõmmata, et vähem mängida, vähem võistelda ja siis ma ei näinud enam vajadust, et Mare Porgi teenuseid kasutada. Mare Porgi otsis välja mängija treener Silver. Et ma mäletan küll, see oli peale ühte kaotust Austraalias, kui talle tundus, et mul on vaja vaimselt saada tugevamaks. Aga siiamaani ta kirjutab mulle vahel sõnumeid, nagu kui ma olen hästi mänginud või ka raamatu puhul, et ta siis õnnitleb. Aga aastaga tagasi ma hakkasin koostud tegema mentoriga, just sellepärast, et teada saada, mida ma oma elus tegelikult teha tahan. Et sel perioodil ma enam tennist ei olnud 2 kuud mänginud. Umbes aasta tagasi Kanepi sai pakkumise minna Soome treeneriks. Kaja valis aga spordielu väljaku keskel. Millal lõpeb tennisisti karjäär? Mis hetkest sinu arvates? Vanuse koha pealt siis kuskil 35 plus miinus paar aastat, ma arvan. Aga eks ta lõpeb siis, kui enam mängida ei taheta. Ma ei ole kunagi mõelnud loobuda spordist. Kui siis aastaga tagasi või poolest ma olin lihtsalt nagu segaduses ja ma ei tahtnud enam mängida. Et ma tahtsin jõuda selgusele, mida ma teha tahan. Et see oli ainus hetk võibolla, kui ma mõtlesin, et äkki ma enam kunagi tennist ei mängi. Isegi kui mul on olnud operatsioonid või vigastused, ma olen alati arvanud, et ma hakkan uuesti mängima. Milline on elu pärast tennist sinu arvates, et mis sulle pakub huvi näiteks kõrval tennist? Mulle meeldivad kiired autod. Meeldib mu koer. Konkreetselt huvi peale tennis hetkel mulle ei pakku midagi. Peale sportimise, et eks siis saab teada, mis mind huvitama hakkab, et praegu ma ei tea.